Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amuan no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekriknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Ti panang irogi kadagitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga-inop nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket ginaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsuro umay dalata ket may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpabuya. Ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kaskada bilit mabalin mo dagitoy belt bags, dagitoy backpacks,
kas kadada dumapay nga makunang pasit dagiti laga. Oray anya nga disenyo kabailan dagiti nga pataudin. Ay katuan apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumuti biyang ta danunin dag ditoy no ada kasapulan. Our dreams will be completing on Tuesday. Jerry Eagle, Joe Standard, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Ngayong hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila, may disiplina, may husay, may panindigan ipaglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan.
12 nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglibas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian natingay danon mi kada kayo dagiti damdamag iti dito kundaway babaen ti Tiradpas damdamag agsapa. Manggigan nyo da ito iti 693 Radyo Tiradpas ken mabuyayo ti DCTV Digital TV. Dagiti damdamag na kumpiskar dagiti otoridad tinasurok 2 kilo ti mapapati at shabu. Iti uneg tinabaybayan nga parsela ti maysa nga bodega iti aduana sadyay syudad ti Pasay sakbay ti katingan ti Aldao idi Martes, Mayo 19. Ti umuna nga report ti NIA or NAIA, Interagency Drug Interdiction Task Group, na isiyangkat ti operasyon agarop 11:30 PM iti DHL Express Pilipinas ti Cargo House Building, Custom Banded Warehouses, Syudad ti Pasay. Sigon iti nadiskubre nga parsela nga naideklara nga plastic and ropes ket may pagarup ng patulod ni Miss Kiev Shermin iti Street Lom, Sangkat Pasar Daim Tubkan, Camron, Pompey, Cambodia ken nay patulod kini Winifreda Cruz iti New Imos Village, Anabo, Imos, Cavite. Naamuan nga ti parsela kat naglaon ti 10 nga spool ti plastic nga tali nga nasiraan kadagiti transparent plastic bags nga nabalkot ti nangisit nga duct tape. Agdagsen daytoy tinasurok 2 kilo wenno 2,102 nga gramo ti mapapati nga shabu. Adaan ti mapatapata nga gatad nga
14,293,600 pesos. Naalat ken nakumpiskar nga ebidensya ti Philippine Drug Enforcement Agency ti laboratory service para ti panaka-analisar na. Sumangsango dagiti individual nga nairaman ti kaso ti panaglabsing ti Section 4, Article 2 ti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 iti Pasay City Prosecutor's Office. Ti NAIA AIDITG ket buklen dagiti operatiba ti PIDEA, RONCR, pakiramanan ti Bureau of Customs, Customs Anti-Illegal Drugs Task Force, grupo ti Aviation Security, kastamutan iti PNP, ti Departamento ti Ken, kastamutan iti Air Force Police, grupo ti panangpatungpal ti droga iti nailyan nga pulisya ti Pilipinas, Ken iti Bureau of Investigation, Ken Bureau of Immigration. Kabayatan na enroar ti Department of Health dagiti updated protocols kontra ti Ebola itangalawas kalpasan ti panangideklara ti World Health Organization wenno WHO iti public health emergency of international concern nga may iti panagwaras ti sakit nga Ebola gapuanan ti bundi bagyo virus. Sigon kini Health Secretary Teodoro Herbosa, ti baro nga paganurutan ket naibasar kadagiti protocols nga imuna nga naipaulog iti 2014 kalpasan ti panagraira ti Ebola agapuanan ti Audio Bularberius Serense nga nakaigapuan ti Global Health Emergency. Ti kaudyan nga alert ti WHO ket sumaruno kadagiti na kumpirmaran nga kaso ti Democratic Republic of Congo ken Uganda iti Central Africa. Sigon kini Herbosa paingitan ti DOH ti surveillance nang runa kadagiti pasahero nga gapu kadagiti apektado nga lugar. Sigon iti US Centers for Disease Control and Prevention mayakar ti Ebola babaen ti direkta nga panaka-contact kadagiti fluid ti bagi kasi ti dara iti katay, linget, isbo, kenda dumapay nga fluid ti bagi, kenda dumapay ti mortality, uno adan ti mortality rate nga 80, aging gana ti 90 nga porsyento. Impaganagyat nervosa nga rumbeng nga ganad unay, dagiti health workers, iti panangtaming ti posible nga kaso, ngem impanamnaman na nga awanen ti pakadanagan ita, gaputa agtalinay ti kaso ti duwalaeng nga pagilian iti Africa. Ti deklarasyon ti WHO ti PIEC uno PHEIC ti kangatuan nga alert level na nairanta nga mangisagana kadagiti pagilian ken mangpapigsa iti koordinasyon tapno malapdan ti panagwaras ti sakit. Saan na kaya tasawen dayto iti sangalubungan nga pandemya. Naideklara ti naudi nga PHEIC di 2022 para ti impacts ken di 2020 iti kang itingitan ti COVID-19 pandemic. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Sigurado ti Department of Justice Acting Secretary Frederick Bida nga maisayangkat tinananay ken di mangidumduma nga investigasyon. Iti napasamak nga pamaltog ti uneg ti Senado iti pagilian kalpasan ng submiter ti Philippine National Police ti report na. Sigon kini PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr. na ipatuluden ti DOJ dagiti record ti investigasyon, pakairamanan dagiti report manipod ti Pasay City Police ken dokumento, may naig ti seguridad ti nagbaitan ti Government Service Insurance System ken ti National Bureau of Investigation. Kinuna ni Bida nga dagiti ebidensya kas kadagiti video ken testimonya ket sukimaten ti maysa nga panel dagiti public prosecutors. Inadmiter ni Bida nga dagiti naurnong nga ebidensya ngem nasken latta nga paneknekan dagitoy. Kabayatan na kinuna ni Interior Secretary John B. Remulla nga amun ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. no anya ti mapaspasamak ngem awan pay ti instruction manipod ken kuana. Pinasengkedan ni Nartates nga narekobre ti 44 nga fire cartridge manipod ti 4 paltog kinagtultuloy ti panangawis na iti Senate Sergeant at Arms
acting chief mau aplas ka para ti kanayunan nga investigasyon. Opisyal nga binigbig ti Guinness World Records ti Filipino mountaineer ken environmental advocate nga nilito di Viterbo para ti titulo nga fastest crossing of the Philippines on foot. May naik ti daytoy historical abalaygi na ituding nga umawat ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. di Verbo ti official courtesy call iti Malacañang iti kalman aldaw ti Mayo wano Mayo 20. Manamna mga padayawan ti Presidente tira isang sangayan nga dedikasyon pigsa ken determinasyon ti makungkuna nga fastest walker ti Pagilian nga nangyeg ti dayaw iti Pilipinas. Nang rugi ti solo nga panagdalyasat ni Di Verbo idi Pebrero 9, 2025 ken nabalaygi nga nagpatingga idi Hulyo 6, 2025. Iti pakabuklan nagnat iti distansya nga nasurok 2,177 kilometro. Manipod iti amyanan unay paset ti Luzon iti Maira Point ti Pagudpud Ilocos Norte aging gana ti kabagatan amurdong ti Mindanao iti Tinaca Point iti Jayan or Glan Sarangani Province. En record ti Guinness ti opisyal nga oras na iti 147 nga aldaw may isang oras 39 nga minuto ken 53 nga segundo. Kalpasan ti dandani 3 nga bulan nga nanay nga panangpariknek kadagiti submitara datos ti GPS, video ken testimonya, formal nga naikan ti sertifikasyon ti record ti lubong. Malaksid ti physical akarit nagserbipay ti panagdalyasat na kasdakkel nga kampanya para ti nakaparswaan iti panangawit na iti Leave No Trace wenno LNT nga advokasya na panagnikan ni Di Verbo nga ti higante nga proyekto ket mabalin nga maipatungpal asaan nga mangdadael iti aglawlaw. Bayat ti 5 bulan nga panagbiyahe na upat laeng akang runaan nga alikamen ti awit na 3 nga pares ti sapatos, 3 nga set ti kawes, 3 a GPS tracker para ti official nga documentation. May isa mausar manen na pagkargaan iti danom. Babayan ti panangusar iti mausar manen na pagkargaan saan nga gimatang wenno inisar ni Di Verbo. Uray may salaeng nga mausar nga naibutelya nga danom bayat tentero nga kapaot iti pannagnana tapno maliklikan ti pannakaparso ti basura wenno pannakapadda ti basura nga plastik. Kabayatan dagiti aldaw nga panagbakasyon na nangangaymet kadagiti seminar may papan iti umno nga panakasalaknip ti aglawlaw kadagiti lokal a komunidad. Ti kinapinget na katsanlaeng nga nangipwesto wenno nangikabil ken kuana kadagiti panid ti pakasaritan no diget nangibatipay tinapateg nga mensahe iti disiplina ken panagayat iti nakaparsuan para iti tunggal Pilipino. Kabayatan na pinaniknikan tin henyero ti Department of Public Works and Highways iti Miyerkules. Wano iti kalman, Mayo 20, nga ti 92.8 million pesos flood control project iti Pandib, Bulacan. Nga dito iti kaso ti malversation kontra kinidati nga Senador Ramon Bong Revilla Jr. ken inimpay ket na sertipikaran nga kompleto iti laksid ti kawan ti construction materials testing report. Kinuna ti Hepe ti Quality Assurance Section ti DPWH Bulacan 1st District Engineering Office ani Ferdinand Vergara Jr. iti Sandigan Bayan 3rd Division na masapol nga siguradwen ti materials engineer ken project engineer nga ti construction materials testing report ket mayraman ti progress report ti proyekto sakbay nga pirmaan ti bayad. Sigon kini Vergara, inton mayarwar ti resulta ti construction materials test, repaswen dayto ti materials engineer ken ti project engineer aging gana nga makadanon iti chief of construction. Kadwana da dumasig kini Juwat nga nakusaran ni Revilla ti kaso a malversation. Inayon ni Vergara nga awan met ti due diligence iti panakaibangon ti flood control project. Karaman kadagiti na dumapay nga kadwa ng akusado ti kaso ni Revilla ket dati nga DPWH Bulacan umuna nga DEO uno District Engineering Office
katulungan daw no assistant ti District Engineer Bryce Hernandez, dating DPWH First District Engineering Office Assistant District Engineer JP Mendoza, dating Hepe ti Finance Section ti DPWH District Engineering Office nga ni Juanito Mendoza, ken dating kahera iti DPWH Bulacan First District Engineering Office ani Cristina Pineda. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Iso ti kaunaan ang mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagitintay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat ang masapulan nga kompleto. Masapul nga lingtaem pabor kam ken inumen tapno maagasan dagiti na dumaduma nga sakit. Ngem itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto mas nabilbileg ken kabaylanen ti panakaagas dagiti marikrek na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangosteen, epektibong serpentina, panyawan makabuhay, turmeric wenno orange nga laya, sambong banaba lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevensyon, solusyon ti problema iti nangatong nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak a mabanog, ken maawanan pigsa wenno agkakapsut. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatangyo dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Ititago din Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy ken Borje Pharmacy. Iti Santa Cruz, Ilocos Sur Premels Pharmacy, Parmasya Monlay Samay ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia, Ilocos Sur Agasco Pharmacy, Premels Pharmacy ken Archangel Drugstore. Iti Candon City, Clemens Drugstore, Butika Liwayway, Carl Brills Drugstore, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria ken San Esteban Aprayals Pharmacy, ken iti Santiago, Ilocos Sur, Kalugaran Pharmacy. At adupay nga detalye dagiti damdamag dito ilang tirad pas damdamag agsapa, idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, X-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasaya at sir ta, natulungan na kami nga marigrigat. Adumot na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio
very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami lang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro, amuda nga mas kailangan mi dito ngamin, iso nga impayegda dito yan. Considering the ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulukan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocos nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti nga serbisyo iti gobyerno. Twelve nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool, kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best, kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang magyosi o mag-vape, quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping, call sa quit line 1558. 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape, siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want.
one thing's for sure. The views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Agtultuloy, ti panakaidandanon kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Iti deti gondaway, amuan tayo, ti sasaaden ti panawan, manipod iti pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Nananatiling easterlies ang nakakaapekto ngayon sa Luzon at maging sa Visayas at patuloy pa rin yan nagdudulot ng mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Based na rin po sa ating latest satellite imagery ay nakikita nga po nating maaliwalas ang papawurin sa malaking bahagi ng ating buong kapuluan at wala po tayo ngayong sustained na mga pag-ulan o yung mga widespread o halos maghapong pagbuhos ng ulan. Maliban sa mga localized, maliban sa mga isolated o yung mga pulupulong pagbuhos ng ulan, especially po sa hapon at gabi dahil po yan sa mga localized thunderstorms. Wala rin ho tayong bagyo o LPA na minomonitor ngayon sa loob ng ating area of responsibility. And at least in the next 24 hours, wala po tayong inaasahan. Gayon pa man sa ating forecast para sa araw ng bukas, posible pong makaranas ng mga pagulan ng malaking bahagi ng Mindanao at ilang bahagi ng Eastern Visayas dahil po yan sa inaasahang magiging epekto ng intertropical convergence zone sa bansa. So para sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, ay asahan pa rin natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon. Hindi natin inaalis ang mga tsansa ng mga thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. So ibig sabihin sa umaga hanggang tanghali, asahan natin ay generally bahagyang maulap hanggang sa maulap ang magiging papawirin. Pero pagdating po ng early afternoon hanggang gabi ay mataas po yung tsansa ng mga thunderstorms o yung mga dagliang pagbuhos ng ulan. Sa Metro Manila ay 25 to 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio ay 18 to 27, 25 to 33 sa Laguag, 26 to 38 sa Tugigaraw, 26 to 33 sa Legazpi City at sa Tagaytay naman ay mula sa 23 hanggang sa 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Para naman sa Visayas at Mindanao, ay isahan din natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at narayan din po ang mataas na tsansa ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Iloilo ay 26 to 33 ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu ay 27 to 33 degrees Celsius. Sa Tacloban ay 27 to 33, 27 to 33 rin ho. Sa Puerto Princesa City at gayon din sa Kalayaan Islands. Sa Zamboanga naman ay 24 to 34 degrees Celsius. Sa Davao ay 26 to 34 degrees Celsius habang 26 to 32 naman sa Cagayan de Oro City. Kahapon nga po, May 20, ay nakapagtala po tayo ng 40 to 41 degrees Celsius na maximum heat index dito sa Kamaynilaan. So, nasa extreme caution level po siya. Habang sa Catarman, Northern Samar, kahapon, nakapagtala po tayo ng hanggang sa 47 degrees Celsius na maximum heat index. Siya po yung nakapagtala ng pinakamataas na heat index sa bansa kahapon based on our record. So, nasa danger level po yung 47 degrees Celsius. Kaya patuloy nating pinag-iingat ang ating mga kababayan dahil bagamat may mga panandali ang pagbuhos ng ulan sa hapon at gabi, ay inaasahan pa rin natin ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa.
So sa araw na ito, ang ating forecast dito sa Metro Manila, pwedeng umabot hanggang sa 42 degrees Celsius ang maximum heat index natin or apparent temperature for today. Habang sa Sangli Point, Cavite City, pwede pong umabot hanggang sa 46 degrees Celsius ang pinakamataas natin na heat index. So pareho po yan, nasa danger level. So sa mga kababayan natin, patuloy po natin inaabisuhan hanggat maaari po sa katanghalian, early afternoon, and even late afternoon, iwasan po muna yung direct exposure sa sunlight, mga rigid activities na maaari pong magdulot ng stress, heat stress, heat cramps, and even heat stroke. Sa ngayon, wala po tayong gale warning na nakataas sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon at pag-alo ng ating karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:27, maya-maya lamang ho. At ang sunset natin will be at 6:18 in the evening. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Okay. Isurajay ti latest nga sasaaden ti panawen, manipod iti Pag-asa. Kabayatan na, Boses ng Bayan, Secretary Rex Gatchalian, rank number 1 sa top performing cabinet official sa pinakabagong survey ng RPMD. Muling pinatunayan ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang kanyang natatanging serbisyo matapos magkamit ng pinakamataas na rating sa mga miyembro ng kabinete ayon sa Boses ng Bayan, survey ng RPMD Foundation Incorporated. Nakuha ni Secretary Gatchalian ang unang pwesto matapos magtala ng 87% Index of Governance na sinuportahan ng 87% trust rating at 89% approval rating. Ipinakita nito ang malakas na tiwala ng publiko sa mabilis na paghahatid ng DSWD ng mga programang panlipunan at tulong sa panahon ng sakuna o anumang kalamidad. Isinagawa ang non-commission survey mula Abril 1 hanggang 8, 2026. Ayon kay Dr. Paul Martinez, Executive Director ng RPMD, pinahahalagahan ng mga Pilipino ang epektibong pamumuno at may konkretong resulta sa pagtugon sa mga hamon sa ekonomiya at pamamahala sa bansa. Ang tagumpay ng kalihim ay sumasalamin sa kanyang dedikasyon at transformasyon ng DSWD para sa mga nangangailangang pamilya. Agtultuloy pa lang, di pa na kayo dandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirat pas damdamag agsapa. Agtultuloy ti impeachment trial kontra kini Vice Presidente Sara Duterte, uray no ikedeng na ti gikat wano bumabat ti pwesto na iti katingaan ti proseso ti impeachment court iti Senado. Dahito iti kinuna ni lead prosecutor Gervel Luestro iti panagkuna nga saan nga automatic ngagsardeng ti panagdingeg kadagiti kaso uray no gikat ti presidente iti pwesto na. Wano Vice Presidente iti pwesto na. Kinuna na pa'y nga nasken pa'y laeng nga paneknekan ti responsibilidad ti maysa nga nareklamong opisyal ken ikedeng ti may tutup nga dusa pakiraman ang tagnanayon nga perpetual disqualification wenno tong palbiag nga panakayparit nga mangigem ti anyaman nga posisyon iti gobyerno. Imanamong met ni prosecutor kinakbayan party list representative Chel Jokno ako na nga nain kalintegan ken may tunos tilinteg ti nasao nga panang matmat. Kabayatan na ipasingked ni Senador Rapi Tulfo nga saan nga mabutbuteng ti Senate Minority Bloc tapno makarecruit kadagiti kapadada nga senador nga makikadwa iti dasigda kanang balbalyo manen ti liderato iti Senado. Sigon kini Tulfo, aging gana itakat awan pay ti gandat nga kudita manipod ti dasigda. Imbinglay ti senador nga ti meeting dagiti minorya nga senador idi kalman awan ti napagsaritanda may papaniti kodita ti liderato iti Senado. Ti nagsasaritan ket panangadal may naik ti impeachment trial kontra kini Vice Presidente Sara Duterte. Itatadda ni ti minorya impanamnaman ni Senador Rapi Tulfo
ngagtultuloy ngagtrabaho, uray na pukaw na dagiti dati nga komite nga dadawlwan na. Karaman ditoy ti Committee on Public Services nga napanitan kini Senador Rodante Marcoleta. At adupay nga detalye dagiti damdamag ditoy lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Guys, meet gifts.com. Ang pinakamadali, pinaka-convenient na paraan para mag-ambagan ng regalo para sa inyong birthday celebrant. Gifts.com ang modernong version ng ating traditional na ambagan. Digital, mabilis, at kahit saan ka man naroroon, pwede kang mag-contribute. I-share mo ang link o i-forward ang QR code screenshot sa buong barkada. At makikita mo sa real time kung magkano na ang na-pool sa inyong campaign. Dinala namin si Micah dito sa Max's Restaurant Canton. Hindi pa niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Guys, hindi ako makapaniwala. Oh my God! Pumunta sa gifts.com at simulan na ang pinaka-memorable na birthday surprise ng inyong best friend. Enjoy ang 30% discount sa inyong total bill. At yung pinaka-exciting na part, dito sa Max's Restaurant Candon, kapag ginamit mo ang gifts.com para sa inyong birthday party at umabot ang inyong bill sa minimum na 5,000 piso, makaka-enjoy kayo ng 30%, 30% discount sa inyong total bill. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Snyder, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the media in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Ngayong hapon, binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan.
Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang Ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Nakumpiskar dagiti autoridad ti nasurok nga 2 kilo ti mapapati nga shabu iti uneg ti nabaybayan nga parsela ti maysa nga bodega iti adwana jay syudad ti Pasay sakbay ti katingaan ti aldaw iti Marso 19. Iti umuna nga report ti NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group na isiyangkat interdiction operation agarop alas 11 iti DHL Express ti Pilipinas ti cargo host or house building custom banded warehouse syudad ti Pasay. Sigon iti nadiskubre ken may pagarup nga impatulod ni Miss Kiev Shermin ti Street Loom, Sangkat, Pasar, Daem, Tub, Kan, Chamron, Pompey, Cambodia, ken ay patulog kini Winifreda Cruz ti New Imus Village, Anabo, Imus, Cavite. Kabayatan na, alawatin tayo, ti maysa nga live report, manipod ti Ruar. Partner Nick, naimbag nga bigat mo, partner, go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. Dito yung napasakaw dyan na napasaba kabihiwala traffic incident iti ili Santa Lucia Licosor alas 9:30 di Mayo 20. Pero dito tinireport alas 9:31 iti nakabapulapit sa kare-respondyan nagiti panakabagitilin tag alas 9:32. Iti nakabapulapit sa iti barangay Barangobong Santa Lucia Licosor. Karaman dito tagtaon 35 nasawaan may sa vendor kan dito tadan driver's license nagmaneho ken residente iti poblasyon sur Santa Maria Licosor. Minaniho na ti may sa Rossi Plus 150 motorcycle dito tadan ti plate number na 1311 FR. Karaman pa dito ti may sa pedestrian agtawon ti 44 nasawaan may sa OFW kan dito ti residente ti barangay Palalisor Santa Lucia Licosor. May pasar ti police report dahil may pasar ti CCTV footage dahil ti pedestrian manipod ti dahil ti laod ket dahil ti shoulder ti kalsada ket binmalasiw nagturong iti daya no sa dinno dahil napaspas sa motorsiklo nagdalgalya sa iti National Highway nagpapapagatan ket dahil iti nadukumpar na ti resulta no dahil ti driver ti motorsiklo dahil ti nabaliktad iti kalsada ket daytoy iti naglakam iti panagadangran iti bagid naipan iti Santa Lucia District Hospital babaan ti nagrespondo ng MDRRMC Santa Lucia for medical examination idinto na ti pedestrian daytoy met iti saang nasaktan ngem nagkitkid daytoy nga may undergo ti medical examination kabetan iti sabalit pay nga damag daytoy naresto nga may nga other wanted person iti barangay Kasilagan Sur Banlayo Licosor. Babaan iti operating unit ti personnel ti Banlayo Municipal Police Station dati akusado ket agtawon ti 49 nga asawan may sa Banlalong residente ti barangay Kasilagan Sur Banlayo Licosor. May pasar iti police report babaan iti operating unit inaresto ti akusado babam ti bilag ti warrant of arrest for violation of section 5 1 iti Republic Act 9262 under criminal case number 5682-N sa 2026 dahito iti adan ti required bill nga 72,000 pesos. Takusado kadaytan iti kustodya iti Banlayo Police Station. Para ti damdamag kasapa, Nit Baruga, Teret Pas News. Thank you, partner.
Thank you, partner Nick. Kadagitang damdamag. Agtultuloy pa lang, ti pa na kay dandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito pa lang tirad pas, damdamag agsapa. Inward ti Department of Health, dagiti updated protocols kontra iti Ebola, itang lawas iti Pilipinas. Ngem, kasangwanan da ito'y damag, alawatin tayo mampay, ti sabaling live report, manipod tiruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo, partner. Go ahead. Yes, thank you very much, partner Jerry. Ito'y napasama ka si Gracia. Nagaro pala sa 9:40, ibibigat kalman sa Jai National Highway, Barangay Sakuyan Norte, Santa Inicutor, na naka-involve dito, iti may sa laki 20 anyo sa paro, agi mo lisensya ng Agmaneho at Santo Domingo, Ilocos. Nanging maneho da ito ti Suzuki Rider 150 motor system at plate number 667 ACG. Doon nairaman pa dito tinay talaga kung ay correct time and news so palo water delivery rider agimot lisensya ng maneho at agasan 1 Ilocosur. Nangiturong mo dito ti Honda TMX 125 dati sidecar na plate number 417 AHT. Kanaikan ti dito nga insidente, naman nga iti dwa nga minitulog at bawat pataray didi nga papabagatan, hindi tayo ito naka-tricycle, iti imbuna nga adda iti kinwar nga pasat ti kalsada, kabayatan na nga iti nakamotorsiklo, adda iti kinunod nga linya ti kalsada. Kabayatan ti panagpatpataray dito, di ka nga ti naka-tricycle iti pakanigid, unag security kanigid, ada ito kat may pagarop nga haan nga nag-signal light o nga isumot kan iti nakadungparan kenkwana iti sumarsaruno ang nakamotorsiklo. Iti nagmaneho ti tricycle na diretso nga naidungpar iti nakaparking nga Mitsubishi Lancer, nakaparking iti daya nga pasot ti kalsada. Dagiti dua drivers nagsagrap da iti sugat ti bagbagida dagitoy iti naitaray ti hospital. Dagiti dua nga behikulo kat nadadalan da iti pa mo degatad para iti pan nakatarimaan dagitoy. Sa dino kat dan iti initial nga panang-coordinate iti PNP kanaigan iti panagpatang dagiti dua nga driver para iti posibilidad nga amicable settlement. Iti sa malipay damag, kanaigan iti dato'y report iti PNP Regional Office 1, dato'y panangin presentar iti Pro 1, iti panaingot nga kampanya, uno panang-focus operation iti Enhanced Alerto Framework, nga nakaigapuan ti panaka-restart dagiti wanted a tao, iti nagsinang operation sa Jai Provincia iti La Union. Nakiramanan to iti may sa 42 anyo sa lalaki, nakalista nga top 10 most wanted person iti provincial level sa Jai Eastern Samar. Nung dato'y iti na-arrestar sa Jai Nagilian, La Union, kalpasan nga dagi otoridad iti balaygi nga naka-birok wano naka-doktor kenkwana ken nag-epekto iti panakaiserve iti warrant of arrest naiga po iti panaglabsing na ti section 28 paragraph A iti Republic Act 10591 no comprehensive law on farms and ammunitions ken samatan si illegal possession of firearms ano sa dino kat na rekomendaan ng pian kareto 80,000 pesos para ti temporaryo pan nakawaya-waya na ada ito kat naisubli sa Jai Samar para ti panakaiparang na iti panakaiparang ito iti maseknan a korte. Ken iti sabali pa itamag sa Jemot parte na iti Ilocos Norte na ito'y panag-arestar ti wanted a tao agar pala una 25 iti Malum sa Jai Batak Ilocos Norte. Babayan ka iti kamang ti Batak City Police Station ti akusado may isa alalaki 52 anyos manalon at taga Batak sa City Ilocos Norte. Na-arrestar na ito bawang tibilag tiwanan na mares may po iti
iti kaso reckless imprudence resulting in physical injuries and damage to property. Naimal dito'y under revised penal code iti Article 365 under criminal case numbers 187455 para iti panakaserbi iti panakasentensya na. Akusado katadaytatan iti kustri iti Batak City Police Station. Para pinamdamag ang sapa, Ronald Ucoy ayon Tirat Passions. Thank you, partner Ronald. Kada kita nga damdamag. Agtultuloy pa lang, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y tirad pas damdamag agsapa. Inwar ti Department of Health, dagiti updated protocols kontra ti Ebola itangalawas, kalpasan ti panangideklara ti World Health Organization, o WHO, ti Public Health Emergency of International Concern, may naig ti panagwaras ti sakit nga Ebola, gapuanan ti Bundibugyo virus. Sigun kini Health Secretary Teodoro Herbosa, ti baro nga paganurutan ket naibasar kadagiti protocols nga imuna nga naipaulog di 2014. Kalpasan ti panagraira ti Ebola, gapuanan ti Orjo Bulavirus Sirens nga nakaigapuan met ti Global Health Emergency. Ti kaudyan nga alert ti WHO ket sumaruno kadagiti na kumpirmaran nga kaso ti Democratic Republic of Congo ken Uganda iti Central Africa. Sigon kini Herbosa, paingitan ti DOH ti surveillance ng runa kadagiti pasahero nga gapo kadagiti apektado nga lugar. Sigon ti US Centers for Disease Control and Prevention, mayakar ti Ebola babaen ti direkta nga panakakontak kadagiti fluid ti bagi kas iti dara, katay, linget, isbu ken daduma pay nga fluid iti bagi kanadaan ti mortality rate nga 80 aging gana iti 90%. Impaganagget ni Herbosa nga rumbeng nga ganad unay dagiti health workers ti panangtaming ti posible nga kaso ngem impanamnaman nga awanen ti pakadanagan ita gaputag talinay ti kaso iti duwalaeng nga pagilyan iti Africa. Ti deklarasyon ti WHO ti PHEIC ti kangatuan nga alert level na nga nairanta nga mangisagana kadagiti pagilyan ken manpapigsay ti koordinasyon tapno malapdan ti panagwaras ti sakit. Sana kaya sa awen daytoy ti sangalubungan nga pandemya. Naideklara tinaudi nga PHEIC di 2022 para ti impacts ken di 2020 iti kang itingitan iti COVID-19 pandemic. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa. Naadaw daytoy iti Proverbs 1:7. Fear in the Lord is the beginning of wisdom, but fools despise knowledge. Ti panagbuteng kini Apo Dios isu ti pangrugyan iti kinasirip. Dahit ang aruden ti nakadagup-dagupan dagiti damdamag ngayon kamindanon kada kayo ti daytoy ngagsapa. Kadwatay nga pumakada ti 693 Radio Tirad Pas ni partner Alex Molina. Iti DCTP Digital TV at dalita ni Jomari Habab. Dagiti damdamag ng kamindanon kada kayo manipon nga mismo iti newsroom ti TPN ken DCTP. Dahito anak gayem ken kabsatyo Jerry Gabaon mga kaibigan ito nabigat isumat lang nga oras. Isumat lang nga estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo babaen iti Tirad Pas Damdamag Agsapa.